Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan berkat kuasa Beliau, kita diberikan kesempatan hadir pada malam ini dalam rangka malam dana untuk Nagari Peanggu, yang insya Allah, kalau ada kelebihan dananya, akan kita pergunakan untuk pendaman jalan kita yang longsor kemarin. Kami atas nama pemerintah Nagari Peanggu mengucapkan selamat datang kepada grup Saluang Dangdut Luak Nan Tigo beserta kru yang telah hadir di nagari kita. Dan dengan ini, kami atas nama pemerintah Nagari Peanggu, dengan mengucapkan basmalah, kami nyatakan acara ini kami buka untuk umum. Mungkin untuk selanjutnyo, kito manyarahkan sajo kapado Mak Son, jo grup, jo kawan-kawan. Ha, kito mulai lo lah acara kito, lek. Salamaik bagurau, salamaik suntuak, khususnyo Kampuang Peanggu, Sungai Lasi ko. Iyolah, mamak jo dunsanak, pado siang babi ari, pado malam babi minyak, elok diansua sajo karajo kito samalam kini. Badia japun di Bangkaulu, panembak kapa di muaro, bari ampun kami dek pangulu, jaweklah salam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak ka diri badan kami, Mak, jauah ka lah kami jalang, dakek ka lah kami turuik. Lah tibo di kampuang Mak jo dunsanak, di Peanggu Sungai Lasi malam kini. Dek elok baso urang di siko, alah nyo imbau nyo baok naiak. Tibo kami lah bukaan pintu, datang kami lah bakambangan lapiak. Lah unjuak siriah carano, lah sudah pulo minum jo makan. Tantu karajo kami ansua, nan bagurau samalam suntuak. Dalam rangka manjalin silaturahmi antaro samo-samo kito urang kampuang. Nan kaduo, bak kecek Pak Wali tadi tadanga, kok imbau lah kalampauan, bisiak lah kadangaran dek ambo, manggalang dana untuak mandam jalan awak. Mudah-mudahan kecek Pak Wali tadi murkabul andaknyo. Ibaraik urang manggaleh, ado ujuangnyo untuak jalan kito. Ndak susah-susah awak jalan sudah ko. Kok longsor bagai bisuak lah ado. Ndak paralu lai. Iyolah, mamak jo dunsanak, cupak panuah gantang balanjuang, ka cupak nak tigo luak dalam daerah Minangkabau. Salam jo simpuah kami anjuang, kabake niniak jo mamak ukua jangko kok talampau. Kami nan ketek mudo mata, umua alun satahun jaguang Pak Wali, darah alun satampuak pinang. Barakah balun pandapek kurang, pangalaman juo sakali, bapaham mamak tantang itu. Si cerek di tapi banda, kok rabah tolong runduakan. Kami ketek jolong baraja, Mak, kok salah tolong tunjuakan. Kok rabah tolong runduakan, si cerek rabah badaun, jatuahnyo darai badarai. Kok salah tolong tunjuakan. Kok sasek kami pantun, kami badendang kurang pandai. Ibaraik urang balayia juo ko mamak jo dunsanak. Lauik nan laweh kami sawang, ombak nan gadang kami tundo. Kok karam kami tantang itu, kok tabanam kayu mintak disilami, Mak, kok anyuik mintak dipintasi, baitu kandak kami samalam nangko. Barih nan di ateh kok takabawahan, nan di bawah kok takatehan. Manabang kok indak dari pangka, manyisiak kok indak sampai ka ujuang, bari maaf kami dek mamak. Indak dirantang panjang bana doh, Mak. Ka ganti siriah nan sakapua, ka ganti pinang nan sagatok, ka ganti perkenalan diri kami. Nan bagurau samalam kini, nan badendang samalam nangko. Simak dek mamak ciek-ciek, nak ambo tarangan surang-surang. Tukang saluang kito, Anton dari Sungai Janiah, Cupak, Kabupaten Solok. Nan ka badendang lai batigo jo paja nan buruak mangecek kini ko. Nan partamo, Dia dari Gaduik Payakumbuah, Nadia Tata Facebooknyo kan itu juo. Nan kaduo, Eka Sutai, Bintang Saldut Luak Nan Tigo. Tukang orgen kito, iyo spesial bana, nan di Sungai Rumai patang ko, asa kampuang dari Payakumbuah Kubang, kapak buruak tagadai maha, ka Jamin Timpe. Manatap di Sungai Tabang, pakan kami. Okok ambo jadi perkenalan nak urang buruak. Asa ambo di Sungai Tarab Batu Sangka, kapak buruak tagadai, ka Padang Gantiang tapabilo ka ditabusi. Ibaraik Bajak tasorong ka urek ko, dielon sampik diungkiakan patah, manantian jo urek talapuak antah bilo antah. Namo ambo Son Sauak Padang Gantiang. Rancak indak buruak tadorong, lah diuntuang ka baa juo. Kama lah bansaik mintak tolong Pak Wali, tiok babini jando juo. Diiringi oleh Bayau Musik dari Kota Solok. Tunggu sabanta yo, ya, dulu. Ado jo ciek lai dulu. Iyolah, mamak jo dunsanak, indak guno dirantang banang, elok dikupa nan singkek, ambiak sakadar ka paguno. Elok kito danga salong jo dendang, Pak. Simaklah pantun ciek-ciek, sabuiklah lagu nan taraso. Jo Singgalang salong dimulai, baitu adaik gurau nangko, kami doh indak cadiak pandai, timbang dek Tuan basamo. Lah rami pasa danguang-danguang, di mungko bajalan gadang, ka mudiak jalan ka Suliki, ka kida urang ka balai. Oi Anton, ambiaklah saluang, dia jo Eka suah badendang, jo Singgalang induak kito daki, jo bismillah gurau dimulai. Sabalun dinaiakan ka Singgalang, salamaik bagurau kabake mamak jo dunsanak, khususnyo jorong Pianggu ko, nan ketek ko indak tasabuik namo, nan gadang ko indak timbul gala. Ha, dek mancaliak roman dalam YouTube jo baru. Ayolah mamak jo dunsanak, pado siang babi ari, pado malam babi minyak. Pakak dek. Sabanta lai labiah pakak pado iko lai. Lanjut. Salamaik mandangakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bintang tamu dulu kecek dia. Kalau iko bintang baru, bintang. Cek sound. Cek sound. Op, sabanta. Lah bagurau bakawan-kawan, ika patai sabana rancak. Bagurau awak batanang duduak. Alah malang bana untuang ang badan. Urang babanta awak indak. Lah nampak sado di laman-laman. Sagan awak jo induak-induak. Anak rang jauah, oi, tambangan lalai, oi, oi, lalai. Tanah jadi lalai, ya lai, lalai, oi. Cupak panuah gantang manjuang, demak ka cupak anak tigo. Iwak lai tapakai di Minang, ka bawah lai, oi, ragu dan badinyo dan dinyo lai, oi, anak. Jo simpuah salam dianjuang dek Mak, rila jo maaf kami minta, lai ukuanyo jangko kota lampau lai, oi ragu dan lah dinyo dan dinyo lai, o Tuan ai. Dicabiak kain dibali amak, dicabiak pangguntiangannyo. Alai Tuan ai pangguntiangannyo amak, pai karambek dinyo den, dinyo lalai pawali. Minta tabiak kami banyanyi, amak bakeh dunsanak nan di siko. Alai Tuan ai lah nan di siko amak, oi karambek dinyo den, dinyo lalai lari sawah. Weh, salamo pandan badarai, dek Mak lai bapak di ladang sajo, lai kami baparak di bintuangan lai. Oi, di manyo kininyo, kini alai, o Tuan oi. Oi, salamo lah bacarai, carai Pak Danil lai ko apak sanang sajo, lai kami diarak parasaian lai. Oi, di manyo kininyo, kini iyo, o Tuan ai. Kalambang abuih asok damah Tuan ai, antaro tongko, oi, ajo panito lalai, oi, rajo panito di malah di mano. Sabuiklah lagu nan takana Tuan ai, harago kito lai basiwo lalai, lai basiwo antah di Oi, baringin, oi, amak di pakanakan amak, di tubaliak kantua nagari amak, kantua nagari, oi, oi. Nan dek yakin urang kampuang samolah baniaik, oi amak, batambuah malam kini amak. Ado jantan, ado padusi. Amak denai kareson manonton pulo denai. Elok-elok kaki bunda lah malam kini denai. Jan ado itu juo malam kini. Anton tukang saluang kok lai marando nan kanduang, induak-induak banyak nan tak balaki amak, tak balaki naiak Tuan ai. Nan ma bana induak-induak tak balaki di sawah, oi, patuik bana dek uda samalam ko lalai, samalam ko jalehan bana. Nan marando itu nan tak balaki dek gaduik, itu adaik iduik awak di dunia ko amak. Kalau nan duda sadang marando. Caliak dek Uda tukang kamera dek Da, sabana gadang tu badannyo. Awak rancakkan yang alah sulak lemak, mainan iduang mancuang ka dalam pulo lalai. Maafkan awak malam kini. Caliak dek Uda sado nan tagak dek Da, ado nan jantan ado padusi. Dek awak tanak muajinak lemak, dek urang bajua bali lalai. Naiak, naiak alah bintang.